Awe nos a invita miembro di prensa, mi ta kere nos tambe tin campeonato cu tambe cuminsa dia 24 di october. E idea mas bien ta pa asina nos por informa miembro di prensa tocante nos plan strategico, e planning pa campeonato nobo y na final nos a conclui e reunion tambe cu un feedback. Mi ta kere ta hopi importante pa nos sa kico prensa ta pensa por bay miho, con nos por drecha e laso cu prensa y eigenlijk esey ta e idea di reunion djawe. Y tambe nos a informa cu nos competencia nobo lo wordo digitalisa. Dus despues di e reunion aki pa 1 or, nos tambe sinta cu tur club miembro. Un danki sigur na Bull Chance cu sponsors nos. Nos a haya 10 tablets, pa asina tur club nan haya nan tablets, pa asina nos por cuminsa roll out e sistema di cu yama CMS, cu lo wordo introduci na division Honor. Asina cu esaki ta stabil y tur cos ta cana bon, e idea ta pa nos bay inclui esaki den tur otro categoria nan tambe di e competencia. Tambe bo a informacion tocante curso di referee. Con esaki? Si, eigenlijk riba nos pagina social y tambe nos a caba di comparti cu prensa awe, dus nan tambe share esaki tambe. Nos tambe tin un boss cursus, e basic referee course, cu lo bay cuminsa 24 di october. Tur hende ta welcome pa aplica. Bo mester ta un mayor di 16 aña, y ta completamente gratis, cu nan tambe haya tur locual ta e leynan di e laws of the game di refereeing y nan tambe tambe haci algun field trainings y na final nan ta haya e curso. Obviamente nan tin cu tambe haci internship, dus nan tin cu bay mane stage y despues nan por bira un referee. Con por nan por contact boso of Nan por bishita nos website y riba tin un sign up sheet y den nan por yena nan informacion y e head of referee lo comunica cu nan ki dia, kico nan mester, tur informacion.